Eyona mina inzima yiyo le inzima yimiqhele. Efondini nihleli ibheke yona ndoda apha lezi imicimbi embizi apha. Yonqena abantu batye into abangayaziyo. Hamba ngowethu ngosiqobotsha inqakho. Abanye abantu abayikholwa bathi yimfene foni kuba imimo iphezulu. Ufika umuntu ngecawa azothola isithi apha. Sitye. Efoni ka ume ngenyama liphumile la ngakwatuku ucinga icebo wonke ingcibi lapha emgwalana. Ngusile namhlanje ngolosuku kanye funa inkwenkwe yelubi. Hey isibe ngathi ilamini nyani kwakuthiwa nansi ngiviki nelixesha kwakusebusika kakade. Ifoni andithi ndiyazirokela kodwa khubona mahikazi bandiqule ngokwaneleyo nje buqule nje uzawehlulana. Hey yonke le mibuzo senhloko ngapha kokusubeka izidebe ubombo uyawubona xa efika lamajo. Kungakuthi zobhekile zibekwe pha ngoba zinenje zenele abantu abana apha endlini. Akho ntombi ibaliweyo ke pha. Yonke lonto leyo izawulunga. Qinisekile ngokuba ngoba mama abazongena apha ulandle mosipha ngapha kweziko apha kude elalini kodwa kwezinye ilala apha eMgqushiyeni. Ifoni yeke imibuzo kho izinto ebezingafumaneki zithe zawufumaneka ukuthi xibilile kancinci kodwa. Funeka ndabe licuba yengola amadoda elali atshaye aphinde asele nalo besendilibe ndolufumana edolophini izulu ngobunzima kodwa kobunzima koko bekubafana ba ndilifakile idinga nangomvulo alangena ndizalifaka ngomvulo kusasa. Ifoni nalo manzi amdaka siwagqibe ephathi evekini kuzaba nzima apha. Then Ifoni ngaphandle kwento eqhileka kwinto endiyenziswayo apha endibomba indenza amasikilizi ngoba foni mdala lo mfuma. Fonini leno ndiyenziswa apha ndiyacinga hayi andibaweli kodwa ke ndiyayenza. Kukho ixhego apha lako lo makhulu. Umakhulu wayezala utata yava lento bandekwayo kodwa ke uthe wavuba kwibhekile pha ngaphesheya. Hayi foni sisinyanya esiphilayo akamdala ezweni. Kodwa ke icacile ubudonga wenze ngalo liphile. Indlela yoba ndingayenza ndinayo kodwa hey isandikrokisa uba foni ndiyeni lo muntu omdala. Ufondini xa usenza into enjena ke awubaweli uba kuthiwe uthi unayo indlela yobungayenza into ungayenzi. Funeka wonke umuntu inhliziyo zabo balale beqombenele. Ngoku ke kuzafuneka ndithozamele into endiyenzayo ngoba ke ngokwakulo makhulu manditsho ke ucacile. Mandizomthatha ndimweza aye kule mbiza afuna uya kuyo azenelise ke ngale nto afuna uzenelisa ngayo. Usengumfana. Udongo wenziwa ngalo liphilile etshezi. Ayithe kanele bendiyiphakuzelela foni isengumfana lo xa eziqhathule leze ngokwakhe engayowulando. Nenziwe ngolubudongo. Laka nodongo. Ela mashumi asixhenga nesibhozo. Hey. 78. Uphinde uzawusela utywala njani? Sandithethe wathothi ngoku. Uthathi Foni utshezi sabambelele kulaa msondo wekhazi laluwela indlambo. Wakunini ngokwabhubha lo mntu lo waqhawuka nalo msondo. wabhubha uMatshezi Milende. Waqhawuka lo msondo sabambe wona. Sabambe wona. Ela khazi lisengaphesheya. Ngalibuyi. Ngalibuyi. Akomntoni wabe ngathi ngubhela imini leyo yonke nje bayena esithi afona uwedwanga ndindedwa kuzafuneka ndikhuphini. Kantsakho ifikile nje izawuqitha. And awedwanga. Ngokuqiniseka awedwanga. Foni kunendayifundayo apha ezilalini awuveli wenze nje uba uvela ubeke ukutya phambi kwethu ucima sakho. Nini kwakwelo khwelo linye ke ngokufikela le ndawo yoba phambi koba kuyiwe umadoda elali kuthiwe nasi isizathu soba kukho le mbiza. Into yobana ngabafuneka ke thina sisodwa sidibane into yoba madoda yintoni ento ukhwezi asibizele yona ubhuphile utheni funeka anatyiselwe ke ngoba kwextheni la. Khwezi ukhwezi akayithethe le nto yakhe apha kuthi phambi sisi kubantwana. Bona ke ngoku ndiyabacacisela into yoba mna icacile ndithe xa ndifika ndibona ifatyi ivuza ndabe ndiqonda yonke le nto ibisenzeka andinawude ndinabe ndithi hayi ezi zinto bezifika bekusithini mani sendiyiqukumbele qha uba ifatyi ayihlali manzi xa ingahlali manzi kudala ihleli iyavuza makusilwe ke siboma kuzawuthini nemveni koko enye nenye iyawusivena. Hayi qha kukwenza laa nto ibiqhela ukwenziwa ifatyi ibide yabeka ndiyavuza kuba ingasasebenzi. Ke kakuhle unoko abantu bekudala bekhona bayayibona into yobana ngaba kude kudala bekusaziwa uba nyaka nonyaka la fatya iye kusebenza bekhaya utata qho xa ezalwa yena beyenza loo nto leyo. Nam ke ngokutsho ke kuzafuneka ndithathe ezo ntambo ndihambe nazo nomnye ke ovela apha ekhaya uyawusabona uba makenze naye apha phakathi enyakeni. Kodwa ke ikhona ingxolwane ezaba khona kuba bekusetyenzwa bangemva kodwa ke ayizuphazamisa nto. Kamningi ayazi usisi zapha ngizela mkhulu yena mhlazi yakhe umuntu uzomthatha uzeke emzikweni
Eva ke uba umuntu nomuntu igazi lakhe libangwayo apha njeba nje siphethe lebhekile yonke lento siyenzayo lembiza ekhaya kuba kuthiwa siyathandaza ke siyacenga wonke umuntu onebangwa uza ukukhululeka ngoba ayenzelwa mina ayenziwa ndim kuba isenziwa ndim ayithi ijongene nami wonke umuntu okhoyo apha naye uyawuthi xa befumanisa uba yebe ndibambekile adibana naye ekhululeka kanti bekutshiva insipho enkundleni phaa kusithiwa heyi sixakwe yinto ethile nethile. Imbiza ekhaya imbiza uthandaza imbiza ekhaya mntu uyathandaza wonke into amakhaya konke. Andiyani noba ke ngoku la madoda yadolopha ufamba noko mos xa busenza into ukhutsiba unyaka ungade ucaba nyaka nonyaka kodwa ke sendiyitshilo ndathi hayi mna unyaka awuzudlula ndingakhange kube kanti kukho into eyenzeka edibene ubumila kunje nangaphezulu ke enye endiyaziyo nendingayaziyo iyawuba iphinde ivele kodwa ngoku ukuqhuba nje lento siyenza. Ifonke into exabiseke kakhulu apha ezilalini noba ungaya kweyiphi ilali awucingi ubeka ukutya phambi kwabantu ucimba kuba besithi balambile baza kutya funeka uthethile. Kwinto endiyibona apha ezilalini oko ndikhula nje pha elalini kukho into ebaluleke gqithi phaa eyenziwayo akukhathaseki noba njeba nje usibona uba kusenza ntoni sinantoni asinantoni kodwa into esingasoze siyenze soze siye endaweni ungakhange umise uze ngelizwi soze sitye ungakhange ume phambi kwethu ngelizwi usixelele. Ukwezi akaphuphanga nto akathenanga nto ke ngokutsho kwakhe kuthi uthe ufika laa mhla woba kwenziwa laa nto ubuthe mos mhlawumbi kukho imbiza okanye bekukho ntoni asiyazi uba laa mbiza uyenzela ntoni asiyazi loo ngomba uyenzela ntoni into esingayizelanga kuzotya usila imbiza yekhaya. into engoku elaa lizwi litshoyo uba hayi nto zakuthi kuba sesinibizile imimango yethu sinibizela into ethile nethile nethile kuba bekuthe awusoze nje uvele ubeke utywala phambi kwabantu belali ucimba baza kutya ndikhatha noba akananto noba unantoni noba utheni soze into esiyifunayo lelizwi sithi siqhoba amatanga sibe siyazi uba hayi bethe wenza into ethile. Imbiza ke imbiza yayisilwa nguyise nyaka nonyaka uyantu wayiba nexesha ayisila ngalo sesakhumbula noloo nto. Yakhumbula amazwi akhe besithi andindedwanga ndindedwa ngokuza kum kwayena. Yintoni nxa kuhlala nabo uhlala nathi? Efonini ufuna ukha amaxhaka eyona nto ayifunayo bume kakuhle akafuni uye emadodeni xa engafuni. Yena uzohlala endlini namadoda. Ngoku ke ebekhweza notywala ekha amaxhaka esithi akanawuhlala namadoda kuthiwa bopho otywala ubutshaya. Ujola akanacuku kumele esizathwini andizuyingena futhi mandijonge into yenyama ndingeni ndawo kuleyo. Eyochuku lukaBhele noJola andilingeni ngoba uBhele uliqale ngokwakhe lichuku lucacile ngoba yena ujikele ngaphambili wabuJola ezizolela uba yena uthi akazusela naJola into engazikwenzeke ngokuba uJola azive ngathi naye akahoyekanga ngoba yena ufuna hoyo yena phambili into endiyibona. Fonini ume ngento yoba yena emcimbini anganawutya wonke funeka azityele ngexesha lakhe athanda ngalo. Yabo yasiqalula ngoku unaphakade Akekho unaphakade. uzazityela ngolu hlobo. Ayikho le nto itayo ukuthi. Nto awungotata omncinci ungubhuti mceki wena. Mapelantisi. Fonini sekumzuzu ibhekile zihamba kodwa isizawunazo ube netyala ude andakunika imali yakuphela kwenyanga. Ngoko ke ngoku sekumzuzu iibhekile zihamba ngokufondini onke amadoda sefumana ngokwendawo zawo ke nto nayo ke ngoku ithumbu funeka lingagolele. Fonini fika la madoda ayiphe ngamanzi ayayaba ngolo hlobo amadoda makidibane nefuda ayinawuze nje. Inyama yokudala ibili apha eziko sekudalana nibomake makento uyikroba into yamadoda ihamba kakuhle noko xa seyigqibile ubili mayikhutshwe kufakwa amafutha ke ngosikwazi uba siyikhuphe sinika amadoda elali. Fonini nam sendiqomayo ndizirhwayile Qhuba. Imbiza? Sayixuba. Ngeli hlobo ufuneka ngalo. Ewe, ngaphama yenye into. Sawudibana lonyaka zayo. Kodwa mayivele. Mayivele nayo. Bayiko. Mayivele Bhele. Dama. Kodwa imbiza? Hayi ivule kabuhlungu. Fonini nje uba sizawuphaka nje uBhela ndanoyo bekhe waqalisa kwa ukutya nayo yonke le ntsasa into ephambili qha hayi ugoba ingqiniba Fonini alale aphinde avuke ekulaleni aphinde aqhube. Fonini ngaphandle kombuza ngokutya anganaxesha loo nto kodwa nalapha ilizwi libalulekile awuveli wenza. Kodwa nalapho awuveli ube ukutya phakathi kwabantu inyama esingayaziyo yeka nje kube kukho abantu abazawuthi asomfene nalena ngoba inyama yonke inyama iyatyiwa phela qha ke nalapha unawuvela ube ukutya phambi kwabantu ungakhange utsho uba nje basizawutya nje sityela ntoni asiqhela ngawutya inyama embizeni kutheni ke ngosizawubona inyama khange uxhelwe mosapha nalapha ilizwi lisabalulekile. Sifuna uyazi uba kutheni sesizawutya inyama kodwa kungakhange uxhelwe nje iza nayo. Inyama sityayo sitya ngoba ngumzingeli ukhwezi uthe ngokubecinga uba esenza
le nto makakhe ayodubulana nezinyamakazi akhe sitye Nkosi, bye-bye. Efonini utyiwa eqaqa bundibuza ngemfene kodwa ayinani njengoba sihluti nje yonke into siyayitya abe kufanelekile uba ngusisadule. Zonke izinto zikhutshiwe, izisu sigcwele sityile, inyama siyityile noba kuthiwa yeyantoni na noba kuthiwa yeyantoni na kodwa inyama ityiwe xa ngolo hlobo ityiwe ngalo. Zabuyela izitya. Fonini hayi ke emfeni koko ke ntanga nabo makuphuma iimbambo zomtyholi kubhekwe esihogweni. Foni ziyambomba ezambombo zomtyholi uba unanimba kodwa foni ubunayo iyasika mani ungafunga ukuthi nangamakhwenkwe esisi. Kodwa namadoda ndiphila nawo la bendiqiniseke ngawo ndiqiniseke ngoJola noBhele uba bafonini uba nonwabile kugqityiwe. Abanye abantu abo masibayeke nangoku kuthi uJola hayi siyiqabelisile ngwayinakuphinda ithini makuvele enye into uba yenye ndiyabona kodwa ayayibawela uba kuthiwe inegazi phakathi. Yebo nyanisile mani uJola siwehlule lo mcimbi singehlulanga mcimbi sehlule nento zonke ngoxa silapha. Fonini xa sohambe kangaka wade waze ufika apha ngaphandle kozibophela ngaphandle koyithumela kwezinye indawo sifikile kulaa ndawo bendithe emveni kwalambiza ke zonke izinto zizabe zisenzeka. Xa kungoku ke sekumzuzu ubona into abona ngaba kwinto ongaqhelanga uzibone ezinxitywayo ezikhoyo. Ngoku ihlobo ezikhoyo ngalo awuvele ubhalele mna uyaye ubungajonga apha ngezantsi zikhona ungathi nje uyibukele ngolu hlobo uvule apha kumnxeba ukhangele ubuzaya kweli khasi uzawufika kweli khasi utsala uzawufika ngaphaya kukho into ethi nantsi ivenkile uyakwazi ucofa phaa zonke laa venkile iza kuthatha ke ngoku ikuthumele kule ndawo bekufama ke ngoku ufike uthi nanzi into endiyifunayo kwezi zinto zikhoyo kwangoku uwandule ke ngoku kutsho uba hayi ezinye ndizinqwenelayo zezi enye ndizinqwenayo zezi kodwa indlela yozitshintsha nothini izawuphinda ivele kwalapha kum nawo andinayo enye indlela endithi mna ndinobona ngayo okanye ndinothini ngalo kodwa ke ndifuna into engusoze ozawuthi buyithathile ufumanise uba iminyaka 5 isekhona isafana ayiphumanga. Ufoni xa sisevanyeni funeka sibonisane ngoba umfana kuthiwa kanavanya kodwa sawujonga indlu hayi mani. Basenza njani kodwa kungoku nje sisevanyeni njengoba sivanya ke ngoku siyaqala ziyabuya ingqondo uba masibuyele kundalashe ngokwenjuli nangokujonga phezulu. Bendizawuthi ke ngoku masikhe sikhuphe into yomfana simnike ahlale ecaleni. Njebe ivanya nje uBhele nalapho sakha amaxhaka afuna udlala nabantu kodwa uthi foni bekufama ke sisenzele noma ngaphansi kwamandla. Nazi apha foni uzawufaka umashini phaa uthi dudu yonke laa nto ziphokolela wese la uyekapha hlasi nankripa andihambe ke abaxelele andixukile ngezenzo into ngesantya ngohlobo manje akuxoxe uyamvaka uBhele le nto isusele into nento wabe ndisoloko ndithe nca noJane ndifuna uyibona ndiba yenza njani ndiyalo mqombothi iminyaka 2 mandiyibone into emanzi ndizenze ngokwanana ndixhomeke emntwini kodwa uthi uBhele into efunekayo ngoku funeka sizizamele noma yinto encinanana sizenzele nje thina sisodwa nazi inkuni ezantsi asizophinda sithini sizenzele siboma sinabutya ngibeke sabutya sibize amadoda laa nto ibizwa ngaphansi komandlana xa sesiyiqala lembiza sizoyiyeka kamandi wena uthe uyibonile awuzame inkuni nazi apha emasimini futhi ngoku asisina nto ikude nazi apha ebuyela kulaa nto ke bendisithi ebezazi yena uba yena lo mcimbi bewuthandazela akho mntu ebethandazela into ongabi uthe kanti awunawujika ngeli hlobo efuna ngalo ufuna utyale nto afuna uyitya kangoba efuna uyitya efuna yonke into yenzeke ngeli hlobo afuna ngalo umfana ngokude afunge efundini Ongachithwa insipho umqombothi uphelile ugqityiwe. Ngoku sesisondele kwesa sigaba soba bekufamasi ezantsipha besizididiyela iveki le yonke siphinda sizilahla inkundla le yonke. Zikhona ke izinto endizaziveza zikhona endingazuziveza kodwa ke zona uzazibona sezilahla. Kubeke kuthiwa kufuneka kunganuki imalongo emzini kunuka ezantsipha kucaba kukho abantu abakhoyo. Foni ngaphandle kokunuka kwensipha lithuba apha xa ulahlwe insipha abantu bathanda ukucela ndiqoma ndiyivakele ne kodwa intombi zixa zithetha zicela amasoka zithi hayi namasoka nje zifuna isoka elinemali hayi ke kwatsha kodwa ke mna ndiyiqabelisile ngoku andiyohlule ngoxa ilapha bafuna ucela mabahambe bowucela. Imali lesilosayo funa imali banginika yona cha hayi yayifuna enye imali. Fonini inkundla yonke mayizale insipha ucace kuba kukho abantu abaphilayo ababambileyo babambe khona ufumanise babangqabalazini mna ela mithuba soze ndicele into kodwa mandithathe uBhele abantu bahona icorona nesavana qha ke kunabantu abane-issues zabo kule nto ithethwa nguBhele kungangayiqondi wena ngamanye amaxesha siyivezi kodwa namhlanje noko make siyifike. Fonini ibe khona ke into engakhange ihlale kakuhle yeka nje ba ke bekuthini na
Ayonto wena ingako nto nayo ke yinto endibona uba uJola noBhele bahleli kabuhlungu ngenxeni yento yoba ke bevela kweli dinga bephila nam. uJola noBhele xa ndinokunika ibali labo bebengahoyanga mntu elalini, kungekho mntu babonela bengathi ngabantu abanokuhlala nomntu abanothini, kodwa ngokuba ndibasondeze kum bexabisekile ikhona ingxaki. Gogo. Ngokweni gogo. Xa ndiyiqukumbela le nto ndingafuni uyinabisa ngoba akwasidingo soba ibe sesithatheni, qha into ebendifuna nje uyithetha into yoba la madoda ayatshutshiseka, qha ndibawela mna umntu otshutshisa la madoda atshutshiseke, mna angatshutshisi kona kuba ephila nam. Ngoba kuJola uphele lahleka bavele waduka wathi uthenga icuba kanti aphinde abuye uyagoduka, ndabe ndiqoma ndiyazi ubuhambe laa nto nangakangatsho noba uyahamba. uBhele ke yena uphele esenza yonke le nto eyenzayo yaninzi, ndabe ndisithi mani Zola Bhele sowufuna uba ube umosha umcimbi obunawo, ubuwenzile umcimbi wenzeka kakuhle. Banyanisile koBhele noJola, ndihleli nabo, uba ndixakekela kuba, kodwa ke Mfondini ndihleli iveki yona ndoda apha lezi imicimbi embhizi apha. Kufika umuntu ngecawa azothatha ishishi apha. Uthemba ngoku manihlekela le. Eyathi perform. Ndiye ndaphinde ndibona uba akwasidingo soba ndibe ndithatha nto ndisithi ndiphendula ntoni, qha mandilama loba Bhele hlala apha ecam kwam ufuna ntoni, nazo into uzayifumana. Umntu uzawusuka phaa ke ngoku azokwenza into uhlela apha ecam kwam sibone ke ngoku. Aninzi kamazwi ke akhe avakala uba hayi noba ungakhona ngoku kodwa xa ungekho singayenza nantoni nesifuna uyenza kubo. Akhange ndiphendule nalapho, qha ndithi ukuba umntu ufuna utshutshisa makatshutshisa apha kum. Nenza week kanjani? Caphe nenza kwesi nenza week wena kwezi bani. Nenza week wena. Ndikunika utyala. Akho nto ndingakunika. Kwezi Ntoni engakunika? namba unika ngande kodwa sunniza week. yena into ephambili ufuna kwenzeke ngeli hlobo afuna ngalo. Mina sithi ayizuncedisa mntu loo nto leyo, yiyeke le nto izihambele ngolu hlobo la. Yokusamande kwezi. Hayi izola. Hayi sani izola bekubhizi kakhulu. Sihlale ke noBhele ungabinani sibe sihleli ke abe sonwaba sibe sihleka kwangale nto, ndibe ndiqonda kodwa ndiyafuna umqinisekisa into yoba xa ndisekhona hayi akakazuhamba bekhaya, eyoba kowabo kwathini ulapha mos akazuya ndawo. Ngoku uba umntu uzawumane emtsala ngedyasi ngaloo nto ngoba mos zikhona izinto onodlala nabantu ngazo, uphinde zibe khona izinto zazinto uba unawuvela uthethe nje nangazo, into ezidibene namakhaya nabazali awunawukwazi uvela uthethe ngolo hlobo nanini na. Uba hleli nje umntu ubukhona elalini uzawukhunjuzwa ngale nto inye uba kwathini kodwa akakhona. Sile ngokuthi ham noko. Nanguza bakhupha abanye ngoku. Khona iproblems zamethu kuma ngoku apha. Nto hlala wethu. Saphinde siyilungisa ke leyo, ndabe ndiqomba noJola Matshona masidibane ngengqondo sizayibona ngoba uvele wandilahleka ndimazi uyotshona phi. Naye ke bephantsi kwezi meko zininzi ndingafuni nento yohambe besihlala ixesha elide kuzo, kodwa ibinto nje yoba qha ube nawo umfanekiso wento yoba la madoda hayi abanye abantu batheni ngolu hlobo likaJola. Foni noba kuthiwa abantu abakholwa, kodwa hayi mani nabo Jola babini, hayi masibulele kuJola. Foni nakho nto ngamenzela ngayo. Ukubona edolophini. Ntoni ngakho? Akho vakazela kakhulu uJulie. uJola besenzelana uBhele ngonwabo uJola, kodwa ngoku uyandibhida ubaleka amantokazi emazi. Awumazi na? Andimazi. Ukwazelaphi? Uthi ndedinga. Tyhini foni angabe ngoku usathi usayokhangela kodwa ebetsalwa yintokazi, embuza uba Jola, hayi wathi hayi ndikwazi. Uyabale ngoku ufuna uyowuthi. Zakushiya elalini mna. Ndizothenga inyama banzange uxoxa fondini. Uzawumetsha nabani apha wazibani? Uzawubona kakuhle xa sizanomntu manje. Foni ndiphurukutsho qoma ndizawuxoxa bakuthiwe naku ehlatyiwe. Hlala kula ndawo kuyo ndiyometsha mna. Khilinde inyama bona wenza yonke into oyifunayo. Ingajoni. Uzamfumana umntu hayi ngehlobo. Ngavona phi? Sakukhangelela from phaa kuTikTok. Ufuna petywaleni. Andazi ke noba uyakhetheka lo mntu wasetywaleni na, kodwa inyama ifike ngelingini. Foni sekunzima ngoba ngoku akatsalatsali ewe, kodwa mani fondini xa usokusihla unyuka uzawuthetha nomntu wombuze kuthini. Fondini laa nto ubuhambe nabantu elalini ube nexhala into yoba mhlawumbi loo nto inokwenzeka. Abanye abantu ababazi, abanye abantu bayabazi, kodwa ke noko into endiyincimayo uJola akatsalatsali mntu, akafike bamba mntu. Noko ufike athethe uba umhoyi iyadlula. Safoni sangaphi hamba ndikhanime sokonwaba badapha. Ndazisendisa kakhulu. Hayi ndiyamncoma ngehlobo ebethetha ngalo foni kwam, mntu ogqithayo. Yangathi ufuna ukuthengisa umasingcwabane, elileke mntu ogqithayo akabuzi, uyathetha qha. Yeka nje uba ke engakhange arhintyele, kodwa foni hayi bendibona uba uba angabhuda umntu athi masambi. Kodwa hayi bendimcela kodwa mntu kahle bengamtsali kodlala.
Oh, akuyeke bakafuni. Hawu makayeke bakafuni. Isembela kube ibukhali wena ubona. Bangabhuda vuma. Akhutuka amadolo. Hey, afasa akhutuka. Hey, uthile. Beljile. No-ke ngoku zonke zanto bezibahlupha niyaqomba suka ziphumule zonto engqondweni thina besizonwabela emveni kwazo zonke nobhele lowo. Look at me now. Look at me now. Anganya be. Ugqibelana. Play that. No, don't worry, it's not a delay at all. What time would you be passing here if you pass here on Monday? Kwenini kufika udumo ngoba mandikhabe ingubo ekuseni khona indawo endidla ngozingela kuyo kodwa besivumelene ngento uba mandoyithatha le nyama. Ngoku ndiyafumaniseka uba mandibophe ngomsinya ndiyazi uba nelidinga ndawusendilifaka apha ngaphezulu. Kwenini sendihambe ndaserhini kodwa ke ixhala mhlawumbi uba angakhona angabikho lo mfu kodwa ke bendisenambhalela wathi hayi iza isekhona yakho ayinamsebenzi sawubona xa ndifika pha. Onini umoya uthe xibilili xa ndifika phaa yiwo kodwa ayisekhona ndayithatha foni ndabendiqomba hayi ke ngoku ndingakhululeka akho ngxaki. Hayi ke yakho xa ifumanekile awungaxibilili ke ngoku ndikwazi nowuphola ndizama ucinga ezinye izinto akunani wena ndidla ngokuza benzozingela kodwa hayi namhlanje zothanda nje inyama yho wena iphilo ukufa Njengoba ndisuka apha ngoku into endiyileqayo uba ndiba nomkhenkce into endingahamba ndiyaba ndizawuhambe ndisima. kuthiwa ntatho endizawuzapha ziyile mithwalo mikhulu ke kodwa heyi andiyaba kugcwala wendawo zithuthelwa kuzo ezinye. Efowunini andikwazi uyibeka ngamazwi le nto ngoba ngehlobo abantu abaninzi bebevela ngalo kucacile uba abantu abaninzi bayakholwa ngoba fondini hayi baninzi abantu abasenzela ubela ndiyaba ndingayibeka njani. Heyi fondini andiyazi uba ndizayibeka njani le nto andikabi nawo amazwi uthi ngeli hlobo abantu abavele ngalo uba hayi foni xa usebenza ndithi yimbiza le madoda yonto kuthiwa noba mhlawumbi ngontsuku ntathu wenkomo hayi akho mntu ovumayo tu uba makube kanti hayi akanawungaphosi into ndithi hayi inkulu into endenze yona nto zakuthi naye nabani naye benze into uyazazi wonke umntu andizukwazi ukuthi ndizanibala ngoba ye ndibala iqela niliqela nyani kodwa ke into zakuthi hayi niyenzile inyaniso mandikhabe ndisitsho uba hayi abantu bayakholwa hayi ninzima kakhulu xa kungoku. Kodwa ke into zakuthi xa ibulela ilali mna mandithi njengoba ndisithi iyabulela ilali ndibe ndiyazi into yoba kodwa thina sizimisele ekubeni uba kwawuthi gqa ngoMvulo nangoLwesihlanu idinga kukho nto izawuphinda ijike nalena ke into efuneka iza kwenzeka nakanjani. Foni phambi uba ndihambe ndendanayo into ethi mandifikelele esigqibeni sento yoba ndingabe ndisithi hayi ndizawuqala ngento ethile andizuthi into ethile funeka kuthini kubonakale ntoni nini phi mandenze qha ngezi zinto ndizicingayo uba ndingazenza zontathu ke ngolu hlobo zime ngalo uzawufika zilapha ngezantsi ufike uyokroba ubuye nesekuba unesika unesiki zikhona zona ndizenzile ndigqibile ndijonge into ekulandelayo kumgcongo ezantsi. Efowuni ke sidibane kudinga langoLwesihlanu mani nam ndinemincili uba ndifuna udibanisa kwalona ngoku hayi litshotshe endla.